Chigosoli nigo chigosoli chia FKF Division II ase zone ya Central nigo chiaba chigokolekana ase getige chigosoli kia Moi Stadium ime ya Kisumu ase egosoli gatiye timu ya Nakuru Bucks nabo igomanyata chiaba chikuminana asobo buibwa babokoenekegwa se timu ya Nakuru Bucks ase abage gotwara chigoli ibere ase enunge nabo igoke minano kende nigo kiabage koene kigwa ase gatiye timu ya Ichuni Combined na area ya Baraka Roses asobo buibwa bokoene kigwa Ichuni yabage konyorera obubui ase chigoli isano ase ibere naboigo ase nsemo yechi final nigo Nakuru Bucks yabake konyorera obubui ase atwara ekeminano gati ya timu ya Ichuni naboigo koene kya gutambuka ase nsemo ya FK1 Division ya timu ya Nakuru Bucks nero yabayige kwenyorera obubui. Merci.